Welcome to Celebrity for Life TV. My people o, una welcome to this channel. Olori Naomi don finally confess o. E don finally ask everybody for forgiveness. Yeah o, my people, una know say Olori Naomi na im be the prophetess wey be say dey marry the Ooni of Ife. So, just about 3 days ago, the paramount ruler wey be Ooni of Ife, the Ojaja second, na im come do birthday o. As e do birthday, people no come see Naomi for the birthday. This thing come raise a lot of side talk. People come dey talk cho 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 cho. Where Olori Naomi? Where Olori Naomi? I think she bin don come back say he and her husband, dem nothing do dem. Two of them, their love strong kokoroko. Nothing go break the love. Where the Naomi wey be say husband dey do birthday? Why be say e no come? So this thing don dey raise eyebrow. People don dey talk. The thing now don dey make Naomi dey shame. Naomi now don dey beg the king. E come call, e come tell elders o, even im mama Naomi don call, don say make dem beg king so that Naomi go come back to palace. Say because this thing now dey make Olori Naomi dey shame. Even for church sef to preach confidently, she no dey fit. Even for her Instagram page to post, she no dey post. The thing dey tire am. Say so im dey beg the king, make king forgive her. Say e don already marry, e don pay im dowry. Make she come back to the palace. The king say no way. Say Naomi must confess. Naomi must talk truth. Say that pikin wey Naomi born, say when Naomi come dey lie say na im niece be that. Say Naomi dey lie, say na im pikin be that. So Naomi say no be im pikin. E come dey beg, e dey beg the king. E dey beg im husband, say make im husband forgive her. Say e want to return back to palace o. Say na im be the queen. Say e no want make anybody dethrone her. Say e want to come back to palace. The king say no way. Say until she go confess before she go come to palace. Say why she dey beg for forgiveness when she know say wetin she do. So e don call, im mama na don dey beg, dem don dey call elderly people, say make dem go meet the king, make dem beg am, say that so that Naomi go come back to palace. Meanwhile, the three sisters wey be say dem stand gidigba, when Ooni of Ife don vex pursue dem come for palace, dem still dey for where dem dey, dey hala say no way, Naomi no go ever come to palace because Naomi commit abomination. Naomi come dagbo their brother, come commit abomination. Come tell their brother say God say, why you go take God name take lie? Dem never see where e be say woman na im go go meet man, go go meet king, get mind because of say she say she be prophetess. Go meet king say God say, God no say, both the one God talk, both the one God no talk, all e lie. Everything wey be say e lie give king o, all the prophecy, everything, not even one come to pass. Not even one come to pass. When dem be dey warn this Naomi say this market wey you wan trade for palace, e no go favour you. You no hear. You say you want to marry king, you want to shine. You no know say to marry king, you get price wey be say you go pay. So that be the thing o. Naomi now dey beg. E say e dey beg o, e dey beg say make king forgive am. Make king forgive am o, say im don tire for this kind life. Say as im young so now, where e wan start from now? How e wan take go face the world? How e wan take face people say e no marry again? How e wan take tell, e na woman of God? Say for im Bible, dem say divorce no good. Im cannot divorce. Im still remain king wife. Say make king forgive am so that she go come back to palace. For where? King say no way o. Say by time she ready to talk the truth, that is the only time wey be say im go listen to am. So long as say im get mind, look finish, come dey fool am say im to say that im na mumu, im no go try am. He say make Naomi point who get that pikin. Make e show dem the mother of that pikin. That pikin wey be say e dey hide. Make e show dem the mother. Make e show dem the mother of the pikin. And again, dem say Naomi don marry before. Say this king no be im first husband. Say e bin don marry before. Say Naomi commit abomination. For am to marry, come dey lie say e never marry. Now the king come dey shame. Say all the things wey be say Naomi do, e make king shame well well. Say king quietly send am away. Now him dey beg, him dey beg king say he want to come back. King say no way. Say he no go fit. Him dey beg o. He say make king forgive am. So my people o, this whole matter wey be say e dey reign now concerning this prophet Naomi, how una see am? Wetin una think? Una no think say king suppose to forgive am? Even though sef king want to marry another wife, make he marry another wife, but make he allow this him wife come back to palace. Divorce no be better thing. Na so me I just see am o. How una see am? Make he just allow this girl come back to palace, because no human being dey perfect. This one wey be say him don send this one away now, wey he wan go carry come, maybe that one na him go worse pass. Na so when he marry Wurola, dem no let Wurola drink water keep cup. Dem disturb Wurola, disturb Wurola. Now prophet wey don come, when he don come like say him be holy holy, meanwhile na him own na him fit come worst. When dem dig her past, dig her past, dem come see say even the Wurola even come, at least everybody know say Wurola na like this e be. Than the one, they say the devil wey be say you know, e better pass the angel wey be say you no know. So make king no dey find perfect woman, because he no go fit see perfect woman, no perfect woman again, no perfect woman no. Except maybe he go go where dem for dey deliver. As dem just born the new baby girl, he go just catch am take, come dey train am till e big before he go come begin dey marry am. Say na only that one o. If not, say if na for this sinful world wey we dey see so, no perfect woman. So all this one when e be say every day e dey change women like wrapper, e no go favour am. Anything wey be say Prophet Naomi do am, make e forgive am. Make e forgive am, because even we human being, we dey offend God, God dey forgive us. Who we be? Say Naomi commit abomination. Say this kind of abomination when he commit, he say no, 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 no. So I no come know wetin be the problem. Apart from, okay, even if Naomi true true say Naomi don born, if person born, na bad thing? So but the king dey say him as him dey, him get 25 years old daughter. Him no use am take lie. Say Naomi know everything about am. Why Naomi go hide her own? Why e go hide her own? Why e be say e marry before, e no talk say e don marry, e come dey lie? So all those things na im be the thing wey be say e dey vex the king. But we dey tell king say forgive am. You don already go pay dowry for her head. You don already pay her bride price. Still allow her to come back to palace. See all Alaafin of Oyo. That one get up to 13 wife. Nothing, all of them dey inside the palace. So even if you want to marry like three, join this one, e fit marry because him be king. But make he allow this girl come so that, and this woman na woman of God, the thing go dey affect him ministry. So people come dey beg king. King say he no know say e go affect him ministry before he dey lie. He no know say e go affect him ministry before he find am come palace. Say him dey own jejeje o. Because of say him know this Naomi know say him no get wife, na Naomi come take advantage, come lie all the lie wey be say he lie for am. Na Naomi come lie all the lie for am. Lie all the lie finish, him too say na better person. Na him with am dey do something, him no know say na prophetess wey be say dey lie. He say e no dey that one o, say him ready to dey like that. Instead of then Naomi go come back, say him ready to dey like that, except Naomi go confess, talk the truth. And una know say between these two people, this one na prophetess, this one na custodian of culture, and culture has to do with deity, deity wey be say na idol. So as e be say the two of them dey together, e come be like say light and darkness. Light and darkness can never jam na. So nothing, I no know why this prophet go hang, this prophetess carry himself go that kind business, this kind market of marrying king. Now, okay, e get some kind sacrifice things wey be say dem go say make Naomi come do. Naomi go say e be Christian, e no go fit do. Say the whole thing, e dey spoil things for the king, e dey spoil the thing, e dey spoil things, e dey commit abomination for the king. So king no go fit put up with this kind of her attitude, wey e dey be say things wey be say she suppose to observe as the Olori, she no dey fit dey observe am. She no dey fit dey do them. She go say she be Christian. And you know say him na him be the king, so him suppose to carry out some kind ritual. But Naomi no dey gree. Naomi go say him be prophetess. All these things join to the thing wey be say e make am say e no go fit marry Naomi. Na so e talk o. E say e no go fit marry Naomi. E say because Naomi dey go against a lot of palace rule, a lot of rules and regulation. If e talk, Naomi go say e na prophetess, e dey against im will, e dey against the Bible. Bible say make e no touch this thing. Bible say this na, so two of them no just dey agree. Say so e come say abeg make she just dey her own, make im dey im own, because e know say e be king and e need to observe all these rules and regulation. E say this one na im be all the thing wey be say e make am tire, say no need for Naomi to come back, because no be say na the one be say if Naomi come back now, dem go start to dey argue. If e say do this thing, Naomi go say im be prophetess, im be prophetess, im no go fit carry out this particular ritual. And im na im be the custodian of culture. Definitely, definitely, as Olori, you go must carry all those ritual, all those sacrifice wey dem dey do. As an Olori, you suppose do am. Im go say im be prophetess, so im no go fit, say e dey spoil things for am and im dey commit abomination. Say so two of them cannot marry, they cannot stay together. So this one wey e be say Olori Naomi dey send people dey come beg am, say e no go fit work like that, because this whole thing, the two of them dey contradict themselves. Na so e just be, my people. Na here I say make I stop o. If you be say you never subscribe to this channel, make you hit the subscribe button. Bye bye o.